pulga aventurera decidió salir de viaje, preparó su equipaje y a la puerta se asomó. Vino un perro muy lanudo, caminando muy tranquilo. Uy, ahí viene el colectivo, dijo, y saltó. Y así sí viajó por Pulang ya. el oreja Sampai de jumpa un lagi. perro lanudo. Ciu. La pulga Lanjut. la viajera era, Sampai jumpa quién lagi sabe ya. hasta dónde llegó. Y así sí viajó por el oreja de un perro lanudo.